Siema moi drodzy, ja jestem Niklaus, a w zasadzie może powinienem powiedzieć Mamma mia, z tej strony Niccolo Pieronini, bo to jest, moi drodzy, mapa Monte Grappa, czyli tutaj góry, Włochy, Donna Mamma Escujocita i sobie tak właśnie pykamy w trybie deathmatchu drużynowego, czyli się rżniemy, my wyżynamy ich, oni wyżynają nas, no jest taka to najprostsza zabawa znana od wieków. Ale ile radości. Dobra, spróbujemy tutaj, jak już powiedziałem, kogoś zarżnąć. Może nie... Tego to, żem się nie spodziewał, że okazja tak szybko przyjdzie. Dobra, napieramy. Kolejna właśnie bardzo fajna i bardzo ładna wizualnie mapa. Czarny Włoch zabił mnie kilofem. A może nie był czarny, może to był po prostu Ślązak, co z gruby wyszł, w sensie, wiecie, z kopalni i jest taki czarny. Dobra, może nieważne. Także to jest fajny tryb, jak chcemy tak bez zbędnego... no nie wiem czego. Bez większej filozofii się ponawalać, sobie nabić punkty. Tutaj mamy ilu? 12 na 12. No, także nie będzie jakiegoś... LOL! Z tego co widziałem, to on to jeszcze przeładowywał. Także nie będzie jakiegoś zajoba ogromnego. Mamy dobry ping 18. Aż jestem zdziwiony. Ale pomimo tego zastanawiam się nad zmianą dostawcy internetu, bo... ostatnio coś... Kurde... Gerlacha pod żebra. Bo coś są awarie po prostu w UPC. Coś jakoś to tak... Ostatnimi czasy, kurde, nie ma szału. Nie jestem do końca zadowolony. Tam jest miotacz, może by się udało wziąć. Bo w sumie jeszcze chyba nigdy nie używałem. A zaraz, gdzie on jest? Jest pod ziemią jakoś. Gdzie tam jakoś wejść? Tutaj. Czy on tam dalej jest? Dobra, no niby jest, spróbujemy. A nóż jeszcze go nikt nie zagospodarował. Dobra, tylko czy ja to będę mógł... Czemu to znikło? Dobra, nie wiem. Nie rozumiem tego, co się wydarzyło. Mówmy się, że tego nie było, okej? Aha, czekajcie, mi się nagle broń zmieniła na taką bez celownika. Dobra, w sumie to ja nie czaję, o co kaman. Tutaj ładny granacik poszedł, nawet bym powiedział, piękny. Jakbym klasę w ogóle zmienił jakoś tak. Gdzie mój celownik się podział? Nie wiem. Co to za cuda się podziały? Aj. Dobra, nieważne. Takie szybkie akcje to się powinno automatiko sprawdzić dobrze. Zapalający mam? Wszystko mam? No tak jak powinno być, niby. Wejdzie? Kurde, odbił się. O, jaki wstyd. Czekajcie, poprawię się. Ten wszedł? Wszedł. Wszedł i nikogo nie raniło. Przykra sprawa. Katarda liczy mnie. Znaczy, po ostatnim filmie z BF-a Katarda liczy mnie, bo nagrywam 2 pod rząd. Jakbyście się zamartwiali o moje zdrowie, co ja tak długo chory jestem. Niklaus pierwszy. To tak chyba za łapeczkę w górę. Wiecie, moi drodzy, jak to powiedział słynny światowej klasy vloger Krzysztof Gonciarz: największą nagrodą do twórcy YouTube'owego jest nie jak tam
nagrody jakieś dostaje, wyróżnienia, zapraszają go gdzieś tam i tak dalej. Tylko subskrypcje i łapki w górę od widzów. No i taka prawda, bo dzięki temu... Kurde, czekajcie, oczekam. Gdzieś człowiek ma świadomość tego, że to się ludziom podoba, co robi. A oprócz tego oczywiście im film ma więcej łapek w górę, tym jest lepiej pozycjonowany na YouTubie, no i dzięki temu może go obejrzeć więcej ludzi i dzięki temu możemy zarobić więcej pieniędzy, chociaż w moim przypadku to akurat nie o pieniądze chodzi, bo to co ja zarabiam na YouTubie to są sumy... Nie podam wam konkretnych sum tylko dlatego, żebyście się nie śmiali ze mnie. Znaczy to też jest mocno wahająca się liczba, ale... No ja nie mam, znaczy wiecie, no ja nie mam dużego kanału na YouTubie. Mój kanał, porównując gdzieś tam do polskiej topki, nie jest nawet średni. Także u mnie pieniądze to jest rzecz nie drugo, a nawet trzeciorzędna. Ale to się przekłada, wiecie też, im większy kanał na YouTubie, tym atrakcyjniejszy jestem. Jeszcze bardziej atrakcyjny, niemożliwe. Dla reklamodawców, dla jakichś firm, z którymi można by potencjalnie współpracować. Także no. Także dzięki temu to jest... Dzięki temu to jest coś fajnego. Że kanały rosną i... coraz więcej ludzi je gdzieś tam kojarzy. Pomimo, że ja mam takie szczęście albo nieszczęście, no w sumie... Wow! Że pomimo, że mój kanał nie jest jakiś duży, to gdzieś tam w kręgach, że tak powiem, około YouTubeowo-streamowych jakoś tak jestem kojarzony generalnie, wiecie. Się mówi... No Niklaus, nie? No i wtedy ktoś mówi... Kto? Wiecie, no Call of Duty po śląsku. No i widzicie, bo śląskie słowa na dziś. A to ten Ślązak, Także udało mi się jakąś tam markę, Deutschmarkę, może nie, ale wyrobić, także no, wiecie, no, spoko, no. Niklaus to jest firma. To jest, wiecie, to jest, kurde... To jest z tradycjami. To jest wiadomo, że to jest zaufany człowiek, któremu można subskrypcję i łapkę w górę bez po prostu zawahania. To jest nasz człowiek. Nasz człowiek w tym internetowym biznesie. Kurde. Średnio to poszło. O, to jest zamknięte! Boże, jaki dramat. Siwy dym, z dupy dym. Ale pierwszy 13-11 można. Kurde, jak najbardziej. Jeszcze jak? Jak najbardziej. Kolego! No. Ciekawe, czy mi się uda jako pierwszy wytrzymać do końca meczu. Czy nie chodziło mi o to, żeby być żywym koniecznie. Porażka, no. No dobra. W ogóle co to z prawej strony taki znaczek? On coś pokazuje, że mam mało klatek na sekundę, czy coś? W sumie to nie rozumiem, o co chodzi, bo gra chodzi w 60 albo i więcej stabilnych, także co on mnie tu próbuje zrobić za tak zwanego ojtka? Nie wiem. No i fajnie, no. Pakiety otrzymałem, proszę o... A nie, to nie ja otrzymałem. Myślałem, że ja otrzymałem, no dobra. Ile tam jeszcze do awansów zostało? 53 minuty, bo to nam taki... prawdopodobny czas, ile nam do awansu jest potrzeba, pokazuje. No. Przepraszam bardzo. Kurczę, to jest Amiens. To może byśmy sobie jeszcze... Może byśmy sobie Amiens jeszcze pykli. Tak akurat myślę. Tak akurat taki materiał niedługi bardzo wyjdzie.
A to jest też bardzo fajna mapa, która mi się natomiast kojarzy z szeregowcem Ryanem. A brak aktywnego medalu? A czemu ja nie mam medalu? Ja chcę ten medal, co miałem wcześniej. Miasto, ciasne uliczki, kamienice, dużo walki w zabudowaniach, dużo destrukcji otoczenia. Także naprawdę fajna mapka. Zresztą zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć. Muszę tu kontrolować czas. Cały czas jeszcze jestem przed wyjazdem na koncert Taco Hemingwaya. Wiecie, no ten słynny wynalazca Taco, a oprócz tego hobbystycznie artysta, muzyk. Coś wam się może obiło uszy. Dobra. W ogóle mi się też kojarzy to z Asasynem jakoś tak. Wiecie, z tym co był w Paryżu. Co prawda to nie jest Paryż, ale oprócz tego, że nie ma wieży Eiffla, chociaż w Asasynie też nie było jeszcze wieży Eiffla. No to jakoś tam wieża Eiffla kiedy była wybudowana? Jakoś tak nie bardzo dawno, nie? Ale w każdym razie jest tu taka w tle wielka kaplica, która się kojarzy gdzieś tam z Notre Dame. Także to się może tak kojarzyć. Dobra, weźmiemy sobie saperkę. Saperką się fajnie tłucze. Dobra. I będziemy prać. Będziemy prać Niemców. Z Cesarstwa Niemieckiego. To jest też coś pięknego. No, mogę się poczuć prawie jak w rodzinnym Bytomiu. No, że to jest we Francji, no, ale... Wiecie o co chodzi. Są tu takie miejsca tak ciemne, że nic nie widzę bez mała. Teraz spawnimy gdzieś tu na naszym koledze, naszym cumblu. Przeleciał fliger, proszę, jaka banka elegancka. No, dbałość o detale tutaj jest wspaniała. Prawda, jak chodzi o wizualia, to... Jeżeli dla jakiejś gry warto by było sobie zmodernizować komputer, żeby ją zobaczyć gdzieś w pełnej krasie, Maria Antonina albo Pieron wie, to BF, myślę, jest taką grą właśnie. Gdzie na pewno też dużo ludzi, wymiataczów gdzieś, myślę, weteranów starych BF-ów, nawet jak dysponują mocnym sprzętem komputerowym, to sobie gdzieś powyłączają te wszystkie tutaj, powiedzmy, wodotryski graficzne. No bo fakt faktem skutecznie odwraca to uwagę i trochę utrudnia na przykład... Aj! I trochę utrudnia na przykład zlokalizowanie wroga, no to jest fakt. Ale gra jest tak ładna, że ja nie mógłbym sobie, kurde, tego po prostu odmówić. Co, to nie mogę się spawnować? Nie jest dostępny? To gdzie ja się mam spawnować, kurde? No spawnuj, nie gadaj, no. Na kumplu mogę? A to było dziwne. Także widzicie, podobieństwo gdzieś tutaj do ostatniej sceny z Szeregowca Ryana, szczególnie, że tam ta akcja też się działa we Francji, te ostatnie sceny, gdzie oni się tam bronią w tych ciasnych uliczkach przed Niemcami. Pomimo, że oczywiście kompletnie tutaj mamy inne ramy czasowe, to jest I wojna światowa, tam to była II wojna światowa, ale mimo wszystko klimatycznie w wielu momentach się to tak kojarzy. I to oczywiście jest jak najbardziej coś... Wow! Jak najbardziej coś pozytywnego. To już chyba pierwszy nie będę. No, na razie jestem drugi, kurde, to nieźle. Nie z gorzej. Dobra, ja bym sobie zobaczył z ciekawości, jak to, kurde, działa ten moździerz. Ja widzę, gdzie są wrogowie i pyk. Fajne, widać pocisk cały. Tylko, że powiem wam, z tego kogoś zabić, to UAV by się przydało. Ale to nie te czasy, niestety.
Nie, dobra, ja widzę, że to jest coś niekoniecznie, co ja powinienem robić. Myślałem, że tu ktoś przybiegnie. Sorry za to siąkanie, smarkanie, ale mam zajechane drogi oddechowe konkretnie. O ty! O, ty giździe! Niemiecki. Saperom bez łeb. To za terminatory tam stoją. Pójdziemy rykoszetem. O, to był dobry pomysł. No kurde, koledzy, napierajcie, napierajcie, bo sam to ja sobie nie poradzę raczej. Ja nie wiem, czemu on nie chciał tak jakby... Czemu tak jakby nie chciał strzelić przez moment. A! Nie dałem się. Sprawa doprowadzona do końca, jak to się mówi. Zawodowo. Zimno i brutalnie. Ta mapa jest świetna w ogóle. W trybie operacji. Tu się tyle dzieje. 32... Na 32. Jeszcze jak czołgi wparzają. Jeszcze samoloty. Jeszcze jak to z Behemota oszczelają. To moi drodzy, no... No z dupy dym, no co wam będę gadał? Z dupy dym. Także akcja jest konkretna. Panie Niemcu? Panie. A! Ale pobiłem go. Trzeci jestem, 7-4, nie ma źle. Cisnymy dalej. Ten mecz tu pójdzie szybko. A! To była sprawa honoru go dobić. Od gazu nie spada nam życie, ale no nasza, że tak powiem, sprawność jest... W tym momencie jej nie ma. Jest mocno osłabiona. Dobra. Weźmiemy sobie tutaj pana szturmowca. Z karabinem z... nie kolimatorem. Soczewką. Musimy odpowiednie nazewnictwo stosować do epoki. Wow. Chociaż no wątpię akurat, że takie dodatki do broni się stosowało gdzieś tam w trakcie I wojny światowej. W ogóle wiadomo, w trakcie I wojny nie była tak broń używana automatyczna na taką skalę, że każdy tam z PM-em kurde popylał. Ale to nie jest symulator I wojny światowej, wiadomo, także nie ma się co szczególnie czepiać. Jakby ktoś szukał czegoś realistyczniejszego w tym temacie, to jest gra Verdun na przykład. To jest, no kurde, było nie było, to jest BF. Musi być dużo broni, musi być dużo eksplozji, dużo akcji. Nie może być godzinnego leżenia w okopie, no. Myślę też, że jak wprowadzą tryb hardcore, to... Kurde, o ty! Kosa w płuco. To on się dobrze tutaj sprawdzi. Wow! Co to? A co to za leczenie? Co to była za akcja chora? Jak w tym memie. Co za pojebana akcja! Staram się nie być taki wulgarny ostatnio. Czy myślę, że nie jestem jakoś wesoły? Kurwa. A sentry kit is available near your location. Dobra. O, no panie.
Na 2 fronty jeszcze nikt wojny nie wygrał. No, Adolf to wie najlepiej. Ale Adolf to gdzieś tutaj prawdopodobnie biega. Gdzieś mu jajko odstrzeliwują. Też to z tym jajkiem to ponoć jakaś legenda, pic, podanie. Że ponoć miał jajka oba. Że mu nie odstrzelili. No cóż, no jestem zawiedziony. Na poważnie myślałem wcześniej, że to... Nie wiem. Wy pewnie wiecie, bo wy to wszystko wiecie o wszystkim. Czy to miał te jedne jajo ino, czy to miał oba, czy to jak to było? Czy mu odstrzelili, czy mu nie odstrzelili? No a co ja snajpera wziąłem? Co ja mam tutaj? Snajpić. Kurde. Kogo? Trafiłem i zabiłem chyba nawet. No i pięknie, moi drodzy, no i pięknie. Awansu to chyba jeszcze nie będzie. 1,5 mnożnik. Ciekawe, kiedy wprowadzą takie regularne weekendy gdzieś tam, jak było w BF-ie 3 czy 4, że na przykład, wiecie, że się mnożyło te punkty, był jakiś tam bonusowy weekend i tak dalej. O proszę, Niklaus Pieron za wsparcie otrzymał. Musimy sobie zrobić opening pakieta, kurde bele. Opening pakieta musi być. Poka pakieta bydlaka. Uwaga, trzymcie kciuki, będzie kosa. Mauser, weteran piechoty. C6, C96. No dobra. Weźmiemy. Część schematu maczugi Bartek. Kurde bele. Maczuga Bartek to jest taka maczuga, którą możemy sobie za specjalne takie właśnie części, ja wam to pokażę, złożyć. Makieta wykonana z drzewu z dąbu Bartek. Z drzewa, sorry. Czemu powiedziałem z drzewu? Pieron wie. Znaczy nie Niklaus Pieron. Już wam to pokazuję, czekajcie, gdzie to jest? Żołnierz, nie, sklep, pakety. Właśnie, premium, 179 zł, no trzeba będzie kupić. Kurde, gdzie to jest? Żołnierz. Więcej. A nie, to jest taka apka na telefon. Kurde, gdzieś to tu było. Nie wiem, moi drodzy, powiem wam sorry, zgupiałem. W każdym razie z dębu Bartek można zrobić sobie, z drzewa z dębu Bartek można wykonać super maczugę. Tylko potrzeba odpowiednich części do tego, no. Także pakietów na razie brak, tyle z mojej strony. Dzięki piękne za uwagę, jeżeli wam się podobał film, możecie zostawić łapkę, jak wam to nie wadzi. Zapraszam na Facebooka, śledźcie mnie też na streamach, na Hitboxie, Hitbox TV Niklaus, G2A, zapraszam i tyle. Ja lecę, dzięki.